Berikut adalah Baruah ka adapan niniak mamak pangajuru nan gadang basa batuah, sado nan bakarapatan tangah rumah. Iyo. Dapek nak kato nan sahati, kabulatan kato samupakaik. Kok sapanjang parintahan karajo nan bapokok, silang nan bapangka, insya Allah alah ado nan adat. Insya Allah. Bak ka mailumukan niniak mamak pangajuru nan gadang basa batuah, sado nan bakarapatan tangah rumah, kan baitu bana isi buah parintahan Datuak. Bana, Kareh Sutan. Ndak lai tantang kato nan bana buah parintahan Datuak, insya Allah. Siko masih ado nasi. Di VVIP masih ado nasi, kalau ado yang alun makan. Tinggi jalan di Bukik Salasi, kayu arolah di tapi jalan. Pasanlah ka Bundo Asi Pasisia, tolong tinggakan ayo randang lokan. Pasanlah ka Bundo lah Asi Pasisia. Panitia tisu, ado panitia? Tisu, tisu. Bapak Wali Kota minta tisu.